Maitei rory ha angirũnguéra. Ko árape ta'angamie jaikuaáta ha jahesa'ỹijóta mba'e apopy papaha, parundy, papo, Paraguaigua, Ley de Lenguas rehegua, España ñe'ẽme, artículo 14 y 15 de la Constitución Nacional. Vore parundyha, tetã rembiapoukapyeta ha tekome'ẽ rehe. Maymáva rekome'ẽ oñembojoavéva Paraguái retãme osẽva'erã castellano ñe'ẽme ha okotuendagua opaichagua rendaguápe orekova'erã ikuatiakuéra mokõi tetã ñe'ẽ teépe oñemohendáva guive achegety. Upéicha, jajapova'erã opaichagua tembiapoukapy ndaha'éiva rekome'ẽ rehe, ha umi apytépe oikétava tembiapoukapy oñenohẽ rire pe achegety ha ñe'ẽtekuaa tee omboajéva guarani ñe'ẽ. Vore papo rehegua, tekojoja rembiapopy jepuru rehe. Tekojoja rembiapopy jepuru rehe, tetã ñe'ẽ tee mokõive ojepuruva'erã tekojoja apohápe. Upépe oĩva'erã pytyvõharakuéra ikatupyrýva mokõive ñe'ẽme ñemongeta ha ñembokuatiápe. Teko ruvicha rembiapokapy oñemohu'ũva tapicha oñe'ẽva guaraníme año rehegua, ojejapova'erã mokõive tetã ñe'ẽ teépe, oñemohenda rire achegety ha ñe'ẽtekuaa tee oñemboajéva guarani ñe'ẽ.